Dima Hasao District keparlo Garampani Constituency angkang Longku Outpost keparlo Longku Rongkhelan Christian arong along kedamtang Paipai niphai 13 arni arong asar Hemari Terang achor Sabina Ingtipi aphan bangpho a-ot langno atum cholangremdet amat apran armut tekangdet. Bangso aputhak Dima Hasao District angkang hur chodut anpinlo. Karlitang Sabina Ingtipi aphan apran karmut vek atum aphan nep ingnang serak nangji pura rat kachesong kethur pak ajok nithom angbong Longku Outpost atum ritarlip ponsi monit angthin kavinai lapen aning arlo soitan ansose kethapdong cholangrem sarpo bangkethom atum aphan raikom saikhi atum nep ingnang poncheklo. Raikom saikhi arideng kachingnang chek cholangrem sarpo lapen pran armut thekpo atum aphan bangpho angbong pen kachingthang chek. Bangkethom atum lake Stephen Hanse, Rana Chetri lapen Manan Abdul Ali atum aphan raikom saikhi atum nep ingnang poncheklo. Anparta kenep longle lang banghini aphan sitame prapjin pen kenep longji aphan law and order atum ritarlip asai dengponbomlo. Lapen bang ano ladak kenep tang suri bo. Banghini along lang kesenang. Bang ano thana kepon tang ngomrong so bo. Ano non ladak thana lo ke bang ano ini. Ano nanglitum ini. हम लोग को चाहिए अभी। Nanglitum ahin van kopi action lo, neli la longle ta la non bai phong bong longle ta kopi action lo. Kenep longchek bangkethom atum aphan rat athengno nangpinangji lapen kenep longle lang banghini aphan sitame prapjin pen nep ingnang ponsi sodak pen adai envek nangji pura Longku Outpost along kachesong par-om plut anpinlo. 5 मिनट में दिमाग लगा दिया। एक मिनट, एक मिनट। आपका भावना को हम समझता है। Pini arni ladak itum Umrongso along, mate Dima Hasao district along Umrongso, Umrongso pusitame ako Longku. Labangso Longku along non APDCL pu isi a-company do. Laso company la kimbomlo non, laso kekim a-company along L&T pu latum abang sub contract keklem L&T atum dolo. Construction an ke latumsi cheraidetlo, latumsi pudi long along abang ke thekdam long ateng pulo tangte lake rape lapen murder. Rape ta detlo lapen murder talo. Amatsi law and order atum abang ta aron ateng pen kam chiklemlo lapen postmortem aphan Diphu Medical College ponlo. Lapen non la report abang ke irui nangji pu. Lasi kopi pusi irui nangji. Athema lahai ahormu ke prapjin ke irui nuri nangne, lake nini nithom pen longlok sitame pini arni abang la-an apor nang endet. Lasi lahai ahormu chini nangji ke DNA test nangji, ladak kopi pisi do ma, komat masi ketheng ma, lahai postmortem along long la pi pusi pader. Bangso kachesong ahut KSA pen atum sodak Longku Outpost along chesong ponsi sodak pen ingsaisedet pulote kevangjilang arni ke sodak pen chesong ponji lapen L&T company sitame ingkir ponchek nangji pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. हम गुनाह किया है कि हम लोग को कड़ी से कड़ी सजा मिलना ही है। नहीं, मेरा सवाल है। News report, KTV News.